Ćao i dobrodošli na moj kanal, ja sam Rada i u današnjem videu pokazat ću vam kako spremam teleću čorbu. Možda će nekom od vas ovaj video biti od koristi. Dakle, za ovu teleću čorbu bit će vam potrebno pola kila teletine, može telećeg buta, ja koristim teleći but, jedna šarka repa. Ovo je jedna šarka repa izrezana na kriške, zato što ljepše ovako izgleda. Zatim 3 manje glavice crnog luka ili 2 veće, svejedno, i 2 glavice dva čena bijelog luka. Ja dodajem i malo kukuruza šećerca u čorbu, zato što obožavam kukuruz u svakom obliku. Tačnije ne u obliku, nego i kukuruz šećerac i klasa da sve to volim. Grašak, šolja graška, šolja od kafe, malo šećera, kocka za supu goveđa, malo ulja, crni biber, lovorov list, jedno jaje i 2 decilitara pavlake. Također bit će vam potrebno malo soli, vegete, peršuna i ovdje sam zaboravila da donesem 3 krompira srednje veličine ili 2 veća ili 4 manja krompira. Dakle, mislim da sam sve nabrojala i lovorov list, nadam se. Tako da, hajde da krenemo sa pripremom. Prvo što ću uraditi, izrezat ću luk na kriške, ovako, i izblendirat ću ga unutri buletu, jer moj suprug, a i dosta još ljudi, ne voli da vidi kako luk pliva u čorbi. Uz crni luk ja uvijek stavim i bijeli. Da izblendiram, nije važno što u svakom receptu piše da se bijeli luk naknadno dodaje, ja uvijek to sve stavim zajedno. Sad ćemo to izblendirati. Zatim dodajem u šerpu malo ulja. Sačekam da se zagrije i dodam luk crni i bijeli. Kada luk malo požuti, dodajte meso koje ste prethodno izrezali na kockice. To promiješajte. Dodajte jednu šolju vode i ostavite da se dinsta jedno 15-20 minuta. Dok se meso dinsta, izrezat ćemo krompir i šargarepu na kockice. Izrezano povrće izgleda ovako, tu je krompir i šargarepa. Još dodajemo dakle grašak, kukuruz šećerac. Ako više volite povrća, možete staviti više povrća ili manje po vašem ukusu. Prije nego što dodam povrće, dodajem začine, biber, na vrh kašike šećera, pola kašike soli, pola kašike vegete. Također dodajem i na vrh kašike ili malo više peršuna. I nakon toga dodajem povrće. Obožavam ove boje i šarenilo. Zatim dodajem malo vode i kocku za supu. I na kraju dodam još oko 1,5 litara vode. Dok se krčka sve to još jedno pola sata do sat, zavisi od brzine šporeta, vi pripremite zapršku. Na malo ulja propržim 2 kašike brašna. To dodam nakon 40 možda minuta kuvanja, dodajem u šerpu sa čorbom. Kuva se još pola sata sa zaprškom, dodajem pavlaku, jaje i na kraju lovorov list i to izgleda ovako. Možda vas neće oduševiti izgledom, ali ukusom definitivno hoće. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!